Inatsisitigut ataataqanngitsut aalajangertoqarnissaannut utaqqisinnaajunnaarput. Taamaammallu danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut sapaatip akunnerata tulliani tunniunniarpaa. Inuugujoq, qulequtarisat saniatigut Avannaani eqqaassalerinerup suli oqallisaanera ilanngutassiani ullumikkut marlunngornermi februaarip arfineq-aappaani takusassat ilagissavaat, isiginnaarluarisi. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit isumaginninnermut ministereqarfianut periarfissiillutik saaffiginnissuteqareerlutik akissuteqarnissaat maanna utaqqivaat. Ministereqarfik sapaatip akunnerata tulliani iliuuseqanngippat danskit naalagaaffiat eqqartuussivimut tunniunniarpaat. Nunasiaataasimanerup ilisarnaatiginerpaasaa Hans Egede aana maanili nikorfavoq nunasiaataasimanerup kingunerinik suli kinguneqartitsisoq. Annertunikuupput peroriartornermi misigitinneqartarnerit eqqarsaatigalugit sakkortuusarsimapput. Claus Frederiksen 1962-imi Qullissani inuuvoq ullumikkullu 60-inik ukioqarluni. Claus Frederiksenilu tassaavoq inatsisitigut ataataqanngitsutut taasakkatta ilaat. Imminut inatsisitigut ataataqanngitsutut isiginernut aallaaviuvoq naalagaaffiup suliartortitani pisussaaffigiarlugit aalajangersagaliorsimammat pisinnaatitaaffilersorlugillu, sooq imaappoq uanga kingornussisinnaajunnaartissimavaanga ataataasuminngaanniit aammalu kinguliaanik kinguliaqarsinnaajunnaartissimallunga. Claus Frederiksenitulli taamani uersakkanik taaneqartartut 1911-miit 1974 tikillugu katillugit 8000-iusut meeqqanut isumaginninnermullu ministereqarfiup nalunaarusiaani erserpoq. Taakkulu nunatta kitaaniittut 1963-imi nunattalu avannaani kangianiittullu 1974 tikillugu ataatamik ilisimanissaanut piumasaqarsinnaanngillat, kingornussassaqartinneqaratik kiisalu ataatami kinguliaa pisinnaanagu. Claus Frederiksen ataataminik nammineerluni 2014-ip tungaanut ujaasisimaneqarpoq. Ataatami aqqa ilaquttaminit ilisimatitsissutigineqartoq aamma nassuiaavoq. Kisiannili ujartornerani naalagaaffiup aporfissalersortuartuartuartuarnikuuaanga. Imaluunniit inatsiseqarnermut naalakkersuisoqarfiup, isumaginninnermut naalakkersuisoqarfiup pisortat kommunillu assigiinngitsorpassuit. Taamaattumik inatsisitigut ataataqanngitsut allat 50-it assigalugit danskit isumaginninnermut ministereqarfiata akissuteqarnissaanut sapaatip akunneranik periarfissinneqarnera qisuariarfigineqanngippat danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut piaartumik suliassanngortinniarpaat. 125.000 koruuninillu taarsiivigeqqullutik. Piumasarivarput isertuutinngisaannarparput qallunaat naalagaaffiata uagutsinnut inatsisitigut ataataqanngitsunik immikkoortitsilluni pissusilersorsimanini nassuerutigissagaa taavalu ajunngitsorsiaqartitsilluni. Eqqartuussissuserisup Mads Brammingip kalaallit meeqqat 1951-imi misiliutaasimasut sullippai. Taassumalu sullissineratigut meeqqat misiliutaasimasut sinneruttut arfiniliusut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqarput. Danskillu naalagaaffianit decembarimi 2021-mi kiisalu siorna 2022-mi. At jeg som Danmarks statsminister kunne se jer i øjnene. Katuami pisortatigoortumik utoqqatserfigineqarlutik. Eqqartuussissuserisup inatsisitigut ataataqanngitsut maanna aamma ikiorpai. Claus Frederiksen allallu pingasut ulluni makkunani pissangallutik utaqqipput. Danskimmi isumaginninnermut ministereqarfiat utaqqiinnarpaat. Naalagaaffiup nassueruteqarnissaa taamanikkut inatsisit aalajangersarneqarsimasut kukkusuulluinnaqqissaartut aammalu matussusiinissaa. Eqqaamaneqassaaq 53-imi qallunaat naalagaaffianut naligiissitaalluinnarlutagooq innuttanngortinneqarpugut. Kisianni taanna uagut eqqarsaatigaluta oqaasiinnaavoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani danskit naalagaaffianit taarsiissuteqartoqarnissaanik pingajussaanik piumasaqaateqartoqarpoq. Higitarmi pillugu suliamut tunngatillugu danskit naalagaaffiat 1999-imi taarsiissuteqarnikuuvoq. Meeqqallu misileraataasimasut oqaatigineqareersutut aamma siorna taarsiivigineqarput. Norgemi biilit innaallagialertut batteriivisa qanoq attartutigineri misilerarneqarsimavoq. Nunani allani nutaarsiassani taanna takusaqarfigissavarput. Tyrkiamili Syriamilu nunap savineralu kinguneranik nutaarsiassamik takusaqaqqaassaagut. Inissiarsuit nunap sajunnerata kingunerisaanik nakkaasimammata inuppassuit suli matoorussaaqqapput, annaassiniartullu ippassarli ulapeqaat. Syriami matoorussaaqqasut ilaat niviarsiaraq mikisoq annaanneqartunut ilaavoq. Allahu Akbar. Ullaaq manna kisitsisit nutarterneqarsimasut aallaavigalugit nunani taakkunani marlunni inuit 5000-init amerlanerusut nunap sajunnerata kingorna ajunaartutut nalunaarsorneqarput. Annaassiniartulli suliaqarneranni suli amerlanerunissaat ilimagineqarpoq. Tyrkiap kujammut kangisissuani Syriallu avannaani nuna 7,8-mut uuttuunneqartumik ataasinngornerup unnuaani sajuppoq. Tamatumalu kingorna nuna marloriarluni sajoqqilluni. Inuit 23 millionit missaanniittut nunap sajunneranik eqqugaasut Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p naatsorsuutigaa. Nunap sajunnerata kingorna eqqugaasut nunallu sajoqqinnissaanut aarlerisut toqqissisimaffissaasuasut amerlaqaat, qimarnguffiusinnaasullu sumi tamani ulikkaaqqapput. كل العالم نزحنا، جينا لهون، خوف على الأولاد، خوف علينا. Maanngarpugut meeqqagullu isumannaatsumigninnissarput eqqarsaatigalugu. Inissiarsuit anerasaartarfiillu nakkaapput. Inuillu sumi tamaani qiasut takussaallutik. Pisut tupinnaqaat. Ajunaarnersuarmi eqqugaasut ikiorneqarnissamik pisariaqartitsimmata nunat arlalissuit ikiuiniarlutik aallartereerput. Assini ukunani takusinnaavagut Frankrigip ikiuiartortitai ippassaq unnukkut aallassamaareersut. Namminnerlu kajumissutsiminnik ikiuiartorusuttut Tyrkiami illoqarfissuup Istanbulip mittarfissuani utaqqisut ippassaq unnukkut assilisani ukunani takuneqarsinnaavoq. Norgemi nunatsinnut Issittumilu najugaqartunut soqutiginarsinnaasumik sapaatip akunnerata kingulleq misileraapput. Biilit biililiorfissuarni assigiinngitsuneersut batteriivisa silap nillissusaanit sunnerneqartarneri ilisimaneqareerpoq, soorlu aamma oqarasuaatit angallattakkat Issittumiitillutik battereerutianerusartut. Biilillu innaallagiatortut batteriivisa biililiorfiit neriorsuutaatulli attartutiginersut Issittumi misilerarneqarmata Maxus Ioniq 6 ajugaasuuvoq. Taassuma batteriivi ulikkaaqqasut 354 kilometerisut isorartutigisumut ingerlasinnaasoq biililiortuniit neriorsuutaavoq. 317 kilometerilik tikillugulu batteriivi nungupput. Neriorsuutaasumillu 10 procenti sinnerlugu battereerutiarnerulluni. Misileraanermi neriorsuutaasumit battereerutiarnerit tassaapput Toyota bZ4X, taakkumi neriorsuutaasumik 36 procentingajammik battereerutiarnerupput. Avannaani sikusartumi eqqakkat ukiuunerani katersoriarlugit aasami umiarsuarmik assartorneqarsinnaagaluartut avatangiisinut naalakkersuisoq Christa Lund isumaqarpoq. Avannaata Kommuniani eqqakkanik utaqqiisaasumik silami ikuallanneqartarnissaannut immikkut ittumik akuerineqarnissamut qinnuteqaataat naalakkersuisunit itigartinneqareersoq Avannaata Kommuniata naalakkersuisullu eqqaassalerineq suli assortuussutigaat. Uani Qaqortumi eqqakkat umiarsuarmik assartorneqarnissaminnut poortorneqareersimasut assigalugit avannaani sikusartumi ukiuunerani katersorneqarsinnaalluartut. Aamma Tunumi. Avatangiisinut naalakkersuisoq Christa Lund isumaqarpoq. Poortorluarlugit taavalu umiarsuarmik aaleqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu aaqqissuussisut imaluunniit taanna kommunip eqqaavigineq akisussaaffigamigit taanna suliassaraa. Illoqarfik avinngarusimasumiittoq sikusartumiittorlu Christa Lundip assersuutigaa. Nalunngilarput soorlu Ittoqqortoormiit eqqagassat maannakkut aasaq aaneqarnikuupput aamma Tassa avinngarusimangaatsiaraluarpoq. Aamma aasaraangat, sikueraangat, nunaqarfiit, illoqarfiit aamma avinngarusimasunit aamma taakku aallerfigineqarsinnaasarput. Avannaata Kommunia kommunit eqqagassileqinermut suleqatigiiffianut Isaani A/S-imut ilaasortaanngilaq. Inoqarfiit avinngarusimavallaarmata sikusartumiimmatalu eqqagassanik assartuisarnissaq ajornakusuussasoq Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip tunngavilersuutaasa ilagaat. Avannaata Kommuniata utaqqiisaasumik silami eqqakkanik illoqarfinni nunaqarfinnilu 24-ni ikuallaasarnissamut qinnuteqaataa Naalakkersuisunit itigartinneqarnera Palle Jeremiassenip Qanoruumut ima ippassaq qisuariarfigaa. Nunaqarfeqarpugut arlalinnik tunisassiorfilinnik aamma eqqakkat inoqarfinni annertuumik pilersinneqaraangata ikuallassinnaanngikkaangatsigit mingutsitsineq annertuumik pilertarami. Eqqakkat tigillutik assigiinngitsutigullu nunaqarfimmi teqqarlutik assigiinngitsunik ajoqusersuilertarmata. Avannaarsuup tikillugu. Ajornartorsiulli aaqqinneqarsinnaalluaraluartoq avatangiisinut naalakkersuisup qularutiginnginnerarpaa. Taamatut poortorneqariarlutik ukiinerani soorunami aaneqarsinnaanngippata taava sikueraangat aaneqarsinnaasunngorlugit nalunngilarput. Isaani taamatut siunnerfeqarpoq, tassa suleqatigiiffigalugu. Aaqqinniarnerput. Avannaatalu kommunianeersunik ataatsimeeqateqarnissani Kalistat Lundip qilanaarineqarpaa. Inuussanukassaagut ateqqitit ilagalugit. Taava taanna oqaloqatigiissigissavarput nalunnginnakku. Avannaata Kommuniata soorlu aasarpat eqqaaveqarnerat tungaatigut pinngitsoornani aaqqiisoqartariaqarpoq, taamaammat siunnersuut ersarissamik sanasoqarnissaa siunertaralugu oqaloqatigiinnerput ingerlattariaqarparput. Naalakkersuisunut ilaasortap februaarip 20-ata missaani Ilulissanukarnissani naatsorsuutigaa. Saarullinnik Tunumi aalisapiluttoqarneraasoqarnera Nuummilu avataaniit tikeraartorpassuit ataatsimiinnissaa pillugu nutaarsiassani naatsuni maanna takusaqassaagut. Biologit nammineq aalajangiissagaluarpata Tunumi saarullittassat 8460 tonsinit oqimaannerussanngikkaluarput. Naalakkersuisulli allatut isumaqarput. Taakkumi 32.945 tonsinik Tunumi saarullittassiipput. Biologillu pisassatut innersuussutaasa sisamariaatingajaanik amerlanerummata Tunumi Islandimilu saarullinniapiluttoqartoq biologi naliliivoq. Ataatsimut isigalugu saarullinniapiluttoqarpoq, tamannalu imminut akilersinnaananilu saarulleqassutsimut akornutaavoq, Pinngortitaleriffimmi ilisimatusartuuneq Tønnes Jensen KNR-imut oqarpoq. Tunup avataani ikkannersuarmi Dawn Bankimi taama amerlatigisunik saarullittassiinertik nassuiaatissaqarluartoq Naalakkersuisut oqarput. Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit aalisakkanik nioqqutissiortut soqutigisaqaqatigiiffiat Sustainable Fisheries Greenland, tassa SFG, tamatumunnga tapersiivoq. Dawn Bankimi saarulliit nunatsinni pisassatut innersuussat ilaattut isiginagit saarulleqatigiiaannik allaneersutut isigisassaapput. SFG-p biologit pisassatut innersuussutaannit amerlanerusunik saarullinniartoqarnera ataatsimut isigalugu tapersinngikkaluarlugu tamaani saarullinniapiluttoqarnissaanut aarlerinaateqarpianngissoraa soqutigisaqaqatigiiffiup siulittaasua Lisbeth Due Schønemann Paul KNR-imut oqarpoq. Katuaq ulluni tulliuttuni nunatta avataaneersunit katersuuffigineqartussanngorpoq. Naalakkersuisummi EU-kommissionip suleqatigalugu EU-p Issittoq pillugu oqalliffia nunallu inuuisut oqaloqatigiiffiat aqagu aqaguagulu aaqqissuutissavaat. Siullermeerluni taama aaqqissuussisoqassaaq, aaqqissuussarlu inuit 200 missaanniittut peqataaffigissagaat Naalakkersuisut allapput. Oqallinnerup periarfissipaatigut EU-mi allaniillu aalajangiisartutut aallartitaasut ataatsimeeqatiginissaanut piffissami matumani nunarsuatsinni najummassimanartorsiortoqarnerani tamanna pingaaruteqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt taama oqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut. Silamulli ilimasaarut mininneqassanngilaq, tassuulu Sara C. Brandtip saqqummiutissavaa. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.